Helo a chroeso i'r sesiwn adolygu hwn ar gyfer uwch gyfrannol Cemeg. Bydd y fideo hwn yn canolbwyntio ar adeileddau Solidau, uned 1.5. Felly i ddechrau, newn ni edrych ar y manyleb ar gyfer y cwrs yma. Yn gyntaf, adeileddau grisial sodium clorid a chesiwm clorid. Wedyn edrychwn ni ar adeileddau diamwnt a graffit. Wedyn adeileddau iodine ac ia. Symud ymlaen wedyn i'r model môr o electronau ar gyfer bondio mewn metelau. Ac wedyn i orffen, newn ni edrych ar briodweddau ffisegol, enghraifft ymhyrdd ymdoddi, hydoddedd ac yn y blaen. Felly, symud yn ymlaen i'r rhan gyntaf. A gallwch chi weld ar y sleid fan hyn, mae yna ddau strwythur. Un yw sodium clorid ac un yw cesiwm clorid. Nawr, mae nhw yn cyfansoddion ionig. A gallwch chi weld o'r allwedd ar bob ochr y strwythur, mae ydych chi un liw am un ion a lliw arall am yr ion arall. A fel arfer, mae'r ion negyddol yn fwy. Fi'n gwybod chi'n methu gweld o'r diagramau yma, ond dyna sut fydden nhw'n cael eu ddangos mewn rhan fwyaf o diagramau. I ddechrau gyda sodium clorid. Mae gan sodium clorid strwythur ionig enfawr. Mae 6 ion sodium, Na+, yn cael eu hamgylchynu gan 6 ion clorid, Cl-. Gyda radiws ionig y clorid llawer yn fwy na radiws ionig sodium. Mae geometreg y strwythur yn dibynnu ar radiws y cation a'r anion. Y gyffredinol bydd radiws y cation yn llai na'r anion fel ddwedais i, oherwydd ei bod wedi colli electron neu electronau, tra bod yr anion wrth gwrs yn ennill electron neu electronau. A wedyn mae'r ionau positif yn cael eu hamgylchynu gyda'r nifer mwyaf posib o ionau negatif. A dyna beth gallwch chi weld fan hyn. Nawr, ar y diagram top yna, mae chi'r model pêl a ffon, ball and stick yn Saesneg. Ac wedyn, ar y gwaelod, fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd gyda'r fath yma ddiagram, sef model llenwi gofod neu space filling. Mae'r ionau negatif yn ffurfio octahedron gyda'r ion positif yn ganolog, ac i'r gwrthwyneb wrth gwrs. Nawr, ni'n galw'r ddellten hwn, neu mae'n cael ei ddisgrifio fel cubic wyneb ganolog. Mae hwnna'n rili bwysig i chi gofio. Mae yna gwestiynau yn gyson mewn papurau yn gofyn i enwi neu disgrifio'r ddellten. So, felly bydd rhaid i chi wybod hwnna sydd yn bold fan hyn. A wedyn, rhifau cyd-drefnol. Wel, dyma yw'r nifer yr ionau sy'n amgylchynu ei gilydd. Felly, gyda Na+, mae dyn ni 6, a gyda Cl- mae 6. Felly, rhif cyd-drefnol ar gyfer sodium clorid yw 6, 6. Felly, gobeithio mae hynny yn gwneud synwyr i chi. Nawr ni'n mynd i symud ymlaen i strwythur ionig cesiwm clorid. A fel gallwch chi weld, mae hi ychydig bach yn wahanol. Nawr, oherwydd bod yr ion cesiwm, Cs+, yn fwy na'r ion Na+, mae pob ion Cs+ yn cael ei hamgylchynu gan 8 ion Cl-. I gymharu â sodium wrth gwrs, oedd dim ond 6. Mae'r ddau ion o feintiau cymharol a ddweud y gwir, gyda un radiws ionig tua 0.168 nanometr, a wedyn yr un arall tua 0.098 nanometr, felly maen nhw'n fwy gymharol, fwy tebyg na oedd ionau sodium clorid. Felly, dellten cubic corff ganolog
yw calsiwm clorid, nid cubic wyneb ganolog fel sodiwm clorid. Felly mae dyn nhw bellten wahanol. A ffurfur, pryd mae'r ionau yn dod at ei gilydd. Nawr, mae'r ion CS+ fel canolbwynt ciwb, ac mae'r 8 Cl- ym mhob cornel o'r ciwb. Dyna pam felly mae'n cael ei alw'n cubic corff ganolog oherwydd y CS+ yn y canol fyna. A rif cydrefnol CsCl yw 8,8. Felly ychydig yn wahanol i sodiwm clorid. Rili bwysig fel ddwedais i bod chi yn dysgu y rhifau cydrefnol ac enwau y strwythurau yma. Felly priodweddau sylweddau ionig, mae'n bwysig bod ni yn edrych ar rhein. Felly ar gyfer yr ionau y sylweddau ionig, ni newydd edrych ar sodiwm clorid a cesiwm clorid, neu calsiwm clorid. Yn gyntaf, y priodwedd gyntaf yw crisialog. Felly mae'r ionau yn ffurfio strwythur sy'n ail adrodd, drosodd a drosodd. Ac felly mae hwnna'n wneud yn strwythur crisialog. Mae gan rein ymdodbwynt a berwbwynt uchel, a rheswm pam wrth gwrs yw mae'r bondiau ionig yn gryf iawn. Ac mae angen llawer o egni i'w dorri. Nesa, dargludo trydan mewn hydoddiant neu'n dawdd. Wel, pryd mae'n mewn hydoddiant neu'n dawdd, mae'r ionau yn rhydd i symud, ac felly yn gallu cario gwefr. Y priodwedd nesaf ar gyfer sylweddau ionig yw caled a brau. Y rheswm dros hyn wrth gwrs yw mae'r bondiau cryf yn gwneud nhw'n galed, ond mae symudiad yn yr haenau yn arwain at gwefrau tebyg, enghraifft plus a plus, yn alunio ac wedyn yn gwrthyru, ac mae hwn yn achosi i'r strwythur i dorri. Felly dyna pam mae hi'n galed, ond hefyd yn brau. Ac wedyn, hydawdd mewn dŵr, wel, mae dŵr yn sylwedd polar, ac felly yn hydoddi dellten ionig, achos mae sylwedd ionig hefyd yn polar. Felly dyna chi y priodweddau sylweddau ionig. Reit, ni'n mynd i symud nawr at strwythurau cyfansoddion covalent. Felly covalent y tro hon. Mae cyfansoddion covalent sydd yn solidau ar dymheredd ystafell yn dangos strwythurau enfawr sydd yn wahanol i foleciwlau bach. So mae'r strwythurau yma yn wahanol i rhywbeth fel carbon dioxide neu dŵr. Mae rheina yn cyfansoddion covalent syml. Ond beth sydd yn ni fan hyn yw rhai enfawr. Mae carbon yn enghraifft dda o solid covalent sy'n arddangos strwythur enfawr. Mae gan carbon allotropau, sef adeileddau gwahanol sy'n cynhyrchu solidau gyda priodweddau gwahanol. Mae'r adeileddau yn cael ei ddisgrifio fel moleciwlau macro. A mae dyn ni ddau enghraifft fan hyn. Felly, yn gyntaf, mae dyn ni graffit fyna, ac wedyn diamont. A ni'n mynd i ddechrau gyda diamont fel mae'n digwydd. Felly, os chi'n edrych ar diamont fyna, fe gewch chi weld mae yna un carbon canolog wedi amgylchynu gan 4 arall. Nawr, mae pob pêl du chi'n gweld lan fyna wrth gwrs yn carbon. Ond os ydych chi'n ffocysu ar un ac yn cyfri'r nifer o carbonau sydd o amgylch, dylsech chi cyfri 4. Nawr, dyma jyst rhan bach o'r diagram. Jyst cofiwch a dychmygwch mae hi'n mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Mae ailadrodd wrth gwrs. Felly dim ond rhan bach yw hwn. Nawr mae gan diamont siâp tetrahedral gyda'r onglau bondiau yn 109.5 gradd. Mae gan diamont rhif cydrefnol o 4 oherwydd mae pob atom carbon wedi amgylchynu gan 4 carbon. Nawr, fi'n siŵr bod chi'n gwybod bod ymdoddbwynt diamont yn uchel iawn, tua 3500 gradd Celsius, oherwydd mae angen llawer iawn o egni i dorri'r bondiau covalent cryf.
Mae hi'n ynysydd trydanol oherwydd does dim electronau rhydd, ac mae hi'n solid caled a chrysialog oherwydd mae yna rhwydwaith anhyblyg o bondiau cryf covalent fan hyn, yn y ffisial. A dweud y gwir, felly fi siŵr bod chi'n gwybod, mae dyma'r defnydd naturiol caletach sy'n bodoli. A mae hi, os chi'n clywed am raddfa Mohs, mae hi'n 10 ar raddfa Mohs sydd eto yn profi pa mor galed yw diamont. A dyna pam wrth gwrs mae'n cael ei ddefnyddio mewn gemwaith oherwydd ei fod yn solid grisialog ac mewn offer torri megis drill, enghraifft achos mae hi'n galed iawn. Felly dyna chi y diamont fyna. Nawr, ni'n mynd i edrych ar y graffit nesaf, a sylwch chi, unwaith eto, mae yna peli D fyna. Nawr, mae'r peli D eto yn dangos carbon, felly mae graffit yn ffordd gwahanol allotrop o carbon. Nawr, mae hi'n wahanol i diamont. Yn gyntaf, mae ydych chi haenau, fel gallwch chi weld, a mae'r haenau yma yn gallu llithro dros ei gilydd, oherwydd, fel gallwch chi weld ar y diagram, mae yna llunellau fel dashed lines, llunellau fyna. Mae reina yn cynrychioli'r grymoedd gwan Van de Waals sydd rhwng yr haenau. Mae'r rhain yn torri'n rili rwydd, felly dyna pam mae'r haenau yn gallu llithro dros ei gilydd. Ond mae'r bondiau sydd rhwng yr atomau carbon yn yr haenau yn bondiau covalent cryf, a felly dydyn nhw ddim yn torri'n rhwydd. So jyst i fynd trwy cwpl o briodweddau graffit, mae hi'n ddargludydd trydanol. Mae hwn yn wahanol i diamont, oherwydd bod electronau dadleoledig yn rhydd i gario cerrynt trydanol. Felly, electronau rhydd rhwng yr haenau sy'n rhydd i symud a cario cerrynt, cario gwefr. Mae hi'n solid meddal oherwydd bod grymoedd Van de Waals rhwng yr haenau, a fel ddwedais i, mae'r rhain yn gallu torri'n rwydd a mae'r haenau yn gallu llithro dros ei gilydd. Defnyddir graffit fel electrodau oherwydd ei fod yn anadweithiol ac yn dargludo trydan, ac fel e-ride lubricant o hynna, oherwydd bod yr haenau yn gallu llithro'n hawdd dros ei gilydd. Nawr, dyma graffit a diamont, ond wrth gwrs mae yna ffurf eraill o garbon, a newn ni edrych ar reina nawr. Felly, gallwch chi weld 3 fyna. Ydych chi peli bygu, neu Buckminster Fullerene, ar yr ochr chwith, ac yn symud i'r dde, ydych chi nanotube yn y canol, a wedyn graffen ar yr ochr pella i'r dde. Mae pob un o'r rhain yn wahanol allotropau o garbon, felly mae pob atom yn atom carbon, ond fel gallwch chi weld, maen nhw wedi, mae'r siap yn wahanol, maen nhw wedi strwythuro'n wahanol i diamont a graffit. Nawr, buckyballs neu Buckminster Fullerene, maen nhw'n siap sfer. Mae nanotubiau fyna yn siap cylinder, a wedyn mae graffen fel dalen neu un haen. Un haen, a mae pob un o'r ein wrth gwrs yn fach iawn. Felly newn ni jyst ffocysu ar y nanotube yn y canol fan hyn. Tubiau carbon sy'n cael ei ddefnyddio mewn llwyth o wahanol meysydd wrth gwrs, y gwyddorau meddygol, nanotechnoleg, electroneg, opteg. Felly mae rhain yn ddefnyddiol iawn. A maen nhw hefyd yn gryf iawn. Y maint, maen nhw 50 gwaith yn llai trwchus na gwallt dynol. Felly, really denau, ond yn really gryf. Ac maen nhw yn ddargludo trydan, unwaith eto, oherwydd yr electronau dadleoledig, yr electronau rhydd sydd ar gael i symud. Felly, newn ni symud ymlaen nawr i iodine.
Okay, so beth sydd dyn ni yw elfennau anfetelaeth a chyfansoddion o anfetelau. Okay, felly ni'n symud i ffwrdd o garbon fan hyn. So iodine yw hwn. A hyd at ymheredd o 30 gradd Celsius, mae iodine yn solid. Mae'r atomau wedi bondio'n govalent mewn moleciwlau diatomig. Felly, allwch chi weld fyna'r peli D fan hyn, moleciwlau iodine yw'r reina, so I2. Okay? A mae'r bond sy'n dal un iodine at yr un arall yn bond covalent cryf iawn. Okay? Dyna yw'r bondiau mewn moleciwlau. Ond rhwng y moleciwlau, so rhwng un moleciwl iodine a moleciwl arall o iodine, mae yna rymoedd van der Waals, a fel eich chi'n gwybod, maen nhw'n wan iawn, okay? Llawer gwanach na'r bond covalent. O ganlyniad i'r trefn cyson o moleciwlau, mae iodine yn solid crisialog, lliw llwyd sgleiniog gyda strwythur ciwbig wyneb ganolog. Okay? Ciwbig wyneb ganolog. So pan mae'r solid yn cael ei wrysogi, dyma beth yw fy hoff beth am iodine. Mae'r strwythur rheolaidd yn torri yn rwydd oherwydd y grymoedd van der Waals. Ac mae'r moleciwlau yn rhydd i symud, a beth chi'n cael o ganlyniad yw anwedd lliw porffor hyfryd. Mae iodine yn sychdarthu. Dyna yw enw ar y broses o fynd o solid yn syth i fod yn nwy. Felly sylwch fyna, does dim hylif yn y canol fel ni'n gyfarwydd â, yn mynd o solid, wedyn ni hylif, wedyn ni nwy. Ond gyda iodine, dwi ddim yn wneud hynny, mae hi'n sychdarthu, mae'n mynd o solid yn syth i nwy. Felly cwpl o bethau i bigo lan arno fyna. Mae hi'n solid crisialog, okay, oherwydd y siap 3D cyson, mae'n ailadroddadwy. Mae hi'n ynysydd trydanol achos does dim electronau rhydd. Okay, mae'r electronau bondio yn cael ei dal yn y bond covalent rhwng un atom iodine a'r un arall sy'n creu'r moleciwl. Mae ymdodbwynt a berwbwynt isel. Okay, mae hwnna oherwydd y grymoedd van der Waals gwan sydd rhwng moleciwlau diatomig ac yn feddal hefyd oherwydd mae'n hawdd gwahanu'r moleciwlau. Maen nhw'n gallu llithro heibio ei gilydd gan bod grymoedd van der Waals gwan yn dal nhw at ei gilydd. Felly, bwysig iawn bod chi yn cofio'r priodweddau sy'n fynd gyda'r gwahanol cyfansoddion neu strwythurau yma. A nawr ni'n mynd i symud ymlaen i metelau. So mewn solidau crisialog mae trefn arbennig ar y granynau. Okay? Gyda metelau, dim ond nifer bach o electronau valent sydd gan atomau metelig. Nid ydynt yn ffurfio bondiau covalent â'i gilydd o fewn crisial. Mae'r electronau valent yn cael eu rhyddhau o'r cysgyn allanol i ffurfio'r môr o electronau dadleoledig o amgylch ionau metelig positif. A dyna beth chi'n gallu gweld fan hyn. Chi'n gallu gweld yr electronau dadleoledig sydd i weld yn felyn ac yr ionau metal wrth gwrs sydd mewn patrymau cyson llinellau fan hyn. Mewn ffordd, mae'r electronau, maen nhw'n rhydd i symud rownd ionau positif, okay? A dyna beth sy'n neud nhw wrth gwrs yn dargludyddion trydan a gwres arbennig o dda. Mae atyniad electrostatig rhwng yr ionau positif a'r electronau dadleoledig, wrth gwrs, achos mae'r gwefr positif a'r negatif yn atynnu. A dyma yw beth ni'n galw'n bond metelig. Felly, yr atyniad electrostatig rhwng yr ionau positif a'r electronau dadleoledig. Mae hwnna'n bwysig i chi gofio. Ar y gwaelod hwnna, ar yr ochr chwith, fi wedi rhoi rhywbeth bach am cryfder y bond metelig. Mae cryfder y bond metelig yn cryfhau gyda chynnydd yn nifer yr electronau valent sy'n cael eu cyfrannu i'r môr o electronau. Er enghraifft, yn hyfnod 3,
cryfder cymharol y bond metelig yw aluminium, gryfa, wedyn magnesium a wedyn sodium yw'r lleia cryf. So, dibynnu ar sawl electron valen sydd gan y metal, mwy sydd gan y metal, y cryfach yw'r metal, neu'r uwch mae'r ymdodbwynt, perylbwynt ac yn y blaen. Okay? Reit den, strwythur metelaidd enfawr. O'n i jyst eisiau rhoi rhain mewn fel bach o wybodaeth i chi. Mae yna cwbl o enghreifftiau fan hyn o metelau. So, yn yr golofn gyntaf, mae wedi pacio tin hexagonal. Dyma yw enw ar y strwythur. Okay, hexagonal close packed. A ni'n gweld y fath yma o strwythur gyda metal fel magnesium neu zinc. Mae'n dweud fyna trefn yr heinem, dechrau AB. A gwagle yn y strwythur, ie, mae hwn yn bwysig. Felly, mae yna gapiau wrth gwrs gan fod yr eonau yma yn siap sfer. Gwagle sydd yn y fath yma o strwythur yw 26%. A rhif cydrefnol, sef nifer yr atomau sy'n amgylchynu un atom, yw 12. Symud ar draws i metal fel copper ac aur. Y strwythur yw pacio tin cubic, neu cubic close packed y tro yma, a trefn yr heina yw ABC. Okay, felly mae'r trydydd haen yn wahanol i'r cyntaf, fel mae'n dweud fan hyn. Gwagle yn y strwythur, union yr un peth ar 26%, a mae'r rhif cydrefnol yr un peth fel 12. Ac yn y golofn ola, ydych chi'r strwythur cubic corff canolog. Mae hwn yn cael ei weld yn sodiwm neu chromiwm enghraifft. Mae ydych chi'r diagram fyna i weld y fath yna o beth, ond beth gallwch chi sylwi yw mae lot fawr o le, mae gwagle strwythur ychydig yn uwch y tro yma ar 32%. Sy'n meddwl y rhif cydrefnol, mae hwnna wedi gostwng i 8 oherwydd y mwy o gwagle sydd ar gael. Felly, dyna chi jyst crynodeb bach o strwythur metelaidd enfawr. Reit, felly, ni wedi sôn am iodine a o'n i hefyd eisiau sôn am dŵr. Nawr, mae dŵr yn un bach special. Mae dŵr yn molecule covalent syml wrth gwrs. Okay? Ac oherwydd y gwahaniaeth yn electronegatifedd rhwng ocsigen a hydrogen, mae'n molecule polar. Mae bondiau hydrogen yn bodoli rhwng y moleciwlau, so dyma beth sy'n dal at ei gilydd, ond fel dweud, mae dŵr yn special, mae'n unigryw, oherwydd ei fod i'w ganfod yn ei 3 cyflwr mater ar y ddaear. So ni'n gweld dŵr fel nwy, hylif a solid ar y ddaear. Pan mae newid cyflwr yn digwydd, mae angen mewnbynnu egni wrth gwrs i oresgyn y grymoedd rhwng foleciwlaidd hydrogen. Mae'r moleciwlau yn symud yn bellach oddi wrth ei gilydd oherwydd bod mwy o ryddid ganddynt. Mae'r un peth yn wir am y prosesau dirgroes. Mae angen tynnu egni gwes i ffwrdd mwyn cyddwyso a rhewi, ac felly byddai'r moleciwlau yn agosau at ei gilydd, felly yn gwrthwyneb y tro hwn. O ganlyniad, mae'n dilyn fod y dwysedd yn lleihau wrth newid o solid i hylif i nwy, ac yn cynyddu wrth newid o nwy i hylif i solid. Ond mae dŵr bach yn wahanol. Pan mae dŵr yn rhewi, pryd mae dŵr yn rhewi ar 0 gradd Celsius, mae dwysedd yn lleihau, ac mae'n ehangu tua 9%. Bellach, nid yw'r moleciwlau dŵr yn rhydd i symud, ac mae'r bondiau hydrogen rhwng foleciwlau yn ffurfio yn barhaol. Mae trefniant tetrahedral o gwmpas yr atomau ocsigen, tebyg i drefniant yr atomau carbon mewn diamond a ddweud gwir, ac mae'r strwythur yn un enfawr 3D. Nawr, gan bod e'n ehangu pryd mae'n droi i solid, mae yna llawer o gapiau yn y crisial. A dyma pam wrth gwrs, mae rhywbeth fel iceberg yn arnofio ar y dŵr. Fel arfer, byswn ni'n
disgwyl bod e'n suddo, ond dyma pam mae dŵr ychydig yn unigryw. Okay. Falle bod rhai o chi wedi wneud arbrawf neu wedi ychwanegu halen a ddŵr hefyd. Nawr beth mae hwn yn wneud yw mae'n ymyrryd gyda'r bondiau hydrogen ac felly mae hi'n gostwng y tymheredd rhewi ar gyfer y dŵr. Felly mae dŵr yn eitha special. Reit, felly beth sydd dyn ni nawr yw llwyth o gwestiynau i chi i drio. Byddai'n mynd trwy rhain yn eitha gloi, ond cofiwch gallwch chi stopio'r PowerPoint, gwasgu pause a gweithio trwy'r cwestiwn ac ail ddechrau pryd i chi wedi mentro, pryd chi wedi cael tro yn wneud hynny. Felly, y cwestiwn gyntaf, mae'r diagramau isod yn dangos adeileddau iodine, solid a diamwnt. Defnyddiwch y diagramau hyn eich helpu i egluro pam mae iodine yn anweddu'n rhwydd, ond nid yw diamwnt yn anweddu tan tua 3550 gradd Celsius. Hefyd, nid yw iodine na diamwnt yn ddargludo trydan. Nawr, mae 5 marc am y fath yma o gwestiwn. Felly, o beth ni wedi sôn am yn barod, gobeithio mae ydych chi syniadau fyna o sut chi'n mynd i ateb hwn. Bant a chi. Reit, felly, gobeithio chi wedi cael tro, a dyma ni cynllun marcio i chi fan hyn. Felly, ni'n edrych am pethau fel, mae iodine yn solid moleciwlaidd sy'n cynnwys moleciwlau iodine ar wahân, dim ond grymoedd rhwng moleciwlaidd gwan sydd rhwng y moleciwlau yma. Mae angen ychydig o egni i oresgyn y grymoedd hyn, felly mae iodine yn anweddu'n rhwydd. A wedyn o ran diamwnt, mae diamwnt yn strwythur enfawr covalent gyda bondiau covalent cryf rhwng atomau carbon. Mae angen llawer iawn o egni i dorri'r bondiau hyn gan arwain at bwynt anweddu uchel iawn. Felly, dyma jyst crynodeb bach o'r fath o bethau bys ni'n disgwyl i chi sôn. Cofiwch chi sôn am y grymoedd gwahanol, y grymoedd Van der Waals, ond hefyd y bondiau covalent cryf yn eich ateb fan hyn. Reit, y cwestiwn nesaf. Mae gan potasiwm iodid yr un adeiledd ciwbig a sodiwm clorid. Defnyddiwch y diagram isod i ganfod a dangos safleoedd y rhywogaethau dan sylw. Ac wedyn, newn ni ddechrau gyda hwn felly. So, triwch y cwestiwn yma, a wedyn stopiwch y fideo os oes angen, a ail ddechreuwch i edrych ar yr ateb. Felly dyma ni. Felly nhw'n gobeithio byddwch chi yn arlunio ar y diagram. Nawr mae'n dweud bod gan potasiwm iodid yr un adeiledd ciwbig a sodiwm clorid. Felly fi wedi rhoi sodiwm clorid fyna ar yr ochr chwith i chi gymharu. Chi'n gwybod beth mae strwythur sodiwm clorid fel, felly gallwch chi ddefnyddio'r un fath o syniad i greu strwythur potasiwm iodid. Fel gallwch chi weld fyna gyda'r peli melyn a glas. Reit, dyma cwbl mwy o gwestiynau. Mae gan sodiwm clorid a hefyd cesiwm clorid adeiledd ionig enfawr. Lluniwch a labelwch diagram i ddangos trefniant yr ionau mewn grisial o gesiwm clorid, so mae hynny i ddechrau. A wedyn yn ail, rhowch reswm pan mae gan sodiwm clorid adeiledd gwahanol i un cesiwm clorid. Felly stopiwch y fideo ac ail ddechreuwch ar ôl trio'r cwestiwn. Felly dyma ni cynllun marcio ar gyfer hwn. Fi wedi rhoi diagram fyna o cesiwm clorid
ar gyfer rhan 1. So lluniwch a labelwch diagram i ddangos trefniant yr ionau mewn grisial o gesiwm clorid. Cofiwch i ddefnyddio allwedd fel bod yr arholwr yn gwybod beth yw cesiwm plus a beth yw clorid minus, Cl-. Bach o geiriau hefyd ar yr ochr chwith. Felly mae angen grisial ionau cubic, Cl- ar gorneli'r ciwb, Cs+ yng nghanol y ciwb, a wedyn labelu'r ionau gyda'i taliadau cywir. Ac o ran cwestiwn 2, rhowch reswm pan mae gan sodiwm clorid adeiledd gwahanol i un cesiwm clorid. Wel, mae ion Cs+ yn llawer mwy nag ion Na+, felly mae'r gymhareb maint ionau yn wahanol gan arwain at drefniant grisial gwahanol. Felly, yn lle cael 6 ion o amgylch, chi'n gallu cael 8 oherwydd y gwahaniaeth mewn maint. Cwestiwn nesaf. Eglurwch y ffaith fod tymheredd ymdoddi sodiwm isol lawer na thymheredd ymdoddi magnesiwm. Dylech gyfeirio at y math neu'r mathau o fondio sy'n bresennol a sut mae'r bondio hwn yn effeithio ar y tymhereddau ymdoddi. Gallwch gynnwys diagram os ydych yn meddwl y bydd o gymorth. So ni'n cymharu tymheredd ymdoddi sodiwm a magnesiwm. A dyma ni. Gobeithio wnaethoch chi trio'r cwestiwn yna. Dyma eitha tipyn fan hyn, ar gyfer 3 marc, ond mae'r cynllun marcio jyst i helpu chi wrth gwrs i roi syniad o beth i ysgrifennu. Felly dyma beth sydd lawr fan hyn, mae gan magnesiwm 2 electron valence, fesul atom, ac mae'n ffurfio Mg2+. Tra bod gan sodiwm 1 electron valence ac mae'n ffurfio Na+. Mae hyn yn golygu bod mwy o electronau dadleuoledig ym mhob uned gyfaint mewn magnesiwm. Hefyd, mae ion Mg2+ yn llai ac â gwefr uwch nag ion Na+ sy'n arwain at atyniad electrostatig cryfach rhwng yr ionau positif a'r môr o electronau. O ganlyniad, mae'r bondiau metelig yn gryfach mewn magnesiwm, felly mae angen mwy o egni i symud yr rheinau gan roi tymheredd ymdoddi uwch i magnesiwm na sodiwm. Felly gobeithio mae'r rhain i gyd yn gwneud synnwyr, yn tynnu at ei gilydd i creu ateb werth 3 marc. Nesa, mae gan galsiwm ocsid yr un adeiledd grisial a sodiwm clorid. Lluniwch drefniant ar ionau yn adeiledd calsiwm ocsid. A wedyn eglurwch pam nad oes modd i calsiwm clorid fod ar un adeiledd grisial a sodiwm clorid a chalsiwm ocsid. A dyma ni ateb. Felly lluniwch drefniant ar ionau, wedych chi diagram fan hyn, o calsiwm ocsid. Mae'n dweud bod gan calsiwm ocsid yr un adeiledd grisial a sodiwm clorid, felly unwaith eto gallwch chi defnyddio'ch wybodaeth, bych chi barod yn gwybod am hynny a ei gopïo ar gyfer strwythur ionig arall. A wedyn, pam nad oes modd i galsiwm clorid fod ar un adeiledd grisial a sodiwm clorid a chalsiwm ocsid? Wel, nid oes modd i calsiwm clorid fod ar un adeiledd grisial, oherwydd nad yw'r gymhareb ionau yr un fath. Mae CaCl2 yn cynnwys 1 ion Ca2+ i 2 ion Cl-, felly ni all ffurfio trefniant 1,1 tebyg i NaCl, achos mae'n Na+Cl-, neu CaO, achos mae hi'n Ca2+O2-. Felly mae'r cymhareb ar gyfer reina yn 1,1, ond ar gyfer CaCl2, dyw hi ddim, mae'n 1,2. Mae dyn ni chydig mwy o gwestiynau fan hyn. Fi wedi rhoi llwyth mewn i chi, jyst fel bod chi'n gallu ymarfer gwahanol fathau gwestiynau. Un bach eitha fath fan hyn, un bach syml gobeithio. Nodwch pa un o'r lythrennau canlynol sy'n hydawd mewn dŵr. Gobeithio mae hwn yn un bach neis i chi. Sodiwm clorid wrth gwrs. Mae sodiwm clorid yn solid ionig
ac mae'n hydawdd mewn dŵr. Nid yw diamond, graffit nac iodine yn hydawdd mewn dŵr. Siŵr bod chi'n gwybod hynny. Nes i roi hwn mewn fel rhywbeth bach bod chi'n gallu wneud heb lot o feddwl. Felly da iawn chi os geithoch chi hynna yn gywir. Cwestiwn nesaf. Mae hwn yn eitha lot, so mae tipyn o farcio fan hyn. 3 sylwedd yw graffit, aluminium a chesiwm clorid, lle mae adeileddau yn ei galluogi i ddargludo trydan dan amodau priodol. Disgrifiwch yn fyr yr adeiledd a'r bondio sydd gan bob un ac eglurwch sut mae'r rhain yn ei galluogi i ddargludo trydan. Dylech ateb gynnwys, disgrifiad byr o'r adeileddau sydd i'w cael ym mhob un o'r 3 sylwedd. Nodi beth yw'r amodau sydd eu hangen ar gyfer dargludo trydan ym mhob un. Eglurhad ar sut mae pob sylwedd yn dargludo trydan. A wedyn y cwestiwn dan, mae nanotiwbiau carbon yn gallu dargludo trydan mewn ffordd debyg i graffit. Awgrymwch ddull o ddefnyddio nanotiwbiau carbon sy'n dibynnu ar y briodwydd hon. Felly fi'n mynd i symud i'r atebion. Eto, eitha lot fan hyn o gymorth i chi. Mae'n sôn am strwythur graffit, am aluminium ac am cesiwm clorid. Felly, edrychwch fyna ar y cynlluniau marcio. Fi ddim yn mynd i ddarllen dros y rhai nesaf. Just rhywbeth gallwch chi wneud wrth gwrs pryd ych chi'n stopio'r fideo yma ac yn gweithio trwy'r cwestiynau. A wedyn mae yna rhan fyna ar y gwaelod yn sôn am sut gall nanotiwbiau carbon cael ei ddefnyddio. So wedi ni ychydig mwy, mae hwn yn un arall o ran adeiledd sodiwm clorid, felly chi'n gweld yr un fath o gwestiynau fan hyn yn codi. Defnyddiwch groes i nodi safle unrhyw ion clorid a wedyn rhif cydrefnol. So mae hwn yn un bach neis. So fi wedi dangos fyna, gallwch chi wedi rhoi unrhyw clorid mewn unrhyw un o'r mannau gyda'r croes fan hyn. A os mae'n gofyn am rhif cydrefnol ion clorid, nid sodiwm clorid, mae ddim yn gofyn am y cyfansoddyn, jyst yr ion, ond yn nodi yr un rhif, sef 6. Mwy fan hyn am ddiamond a graffit. Eglurwch pa mae graffit yn gallu dargludo trydan, ond nid yw diamond. A wedyn rhywbeth am iodine fyna. Eglurwch pa mae'n bosib trawsnewid iodine yn anwedd ar dymerydd is-lawer yn diamond. Ac eto mae yna atebion fan hyn i chi, mae'r cynllun marcio i chi i edrych dros. Wrth gwrs mae yna tipyn fan hyn ar electronau dadleoledig i ddechrau. Dyna pam mae graffit yn ddargludo trydan. A wedyn o ran iodine, wrth gwrs ni'n sôn am y grymoedd van der Waals gwan yna sy'n torri'n rhwydd. Mae angen llawer llai o egni i oresgyn y grymoedd hyn na torri bondiau covalent cryf fel sydd yn diamond. Un arall, mae hwn ychydig yn wahanol, mae'n ymwneud ag electronegatifedd. Nawr, y mwyaf yw'r gwahaniaeth yn electronegatifedd, y mwy ionig yw'r cyfansoddyn. Felly mae cwestiwn yma'n gofyn i chi i drefnu y sylweddau yma o mwyaf ionig i mwyaf covalent. A mae yna tabl sydd yn cynnwys y gwerthoedd electronegatifedd. Felly os chi'n edrych ar lithium a clorid, mae lithium gyda gwerth o 0.98, clorin yw 3.16. Beth yw'r gwahaniaeth yn y ddau rhif yna? Newch hwnna ar gyfer pob un fyna A, B, C a D. A gobeithio bod chi'n gweld mae gwahaniaeth mwyaf yw rhwng lithium a clorid, fel mae'n digwydd. Reit lawr i B, sef methan. Methan wrth gwrs yw carbon a hydrogen. A gallwch chi weld fyna, mae hydrogen yn 2.2, mae carbon yn 2.55, felly mae'r rhifau yna yn eitha tebyg. Sy'n meddwl mae methan ar yr ochr covalent yn hytrach na ionig.
Mae dyn ni ychydig bach mwy, jyst cwbl o gwestiynau ychwanegol. Disgrifiwch gyd-drefniant sodiwm clorid a chesiwm clorid ac esboniwch pam yr adeileddau'r ddau risial mor wahanol. So eto mae'n sôn am y rhifau cyd-drefnol 66 ac 88. Cwestiwn nesaf yn ymwneud â alotropau carbon, y priodweddau ac ati fan hyn, felly 5 marc am hwn. A dyma ni crynodeb o'r fath o beth gallwch chi gynnwys mwyn sicrhau y marciau. Disgrifiwch yn fyr natur bondio metelig, a o dweud pam bod nhw'n hydryn ac yn ddargludo trydan, felly 5 marc am hwn hefyd. Ac felly dyma chi yr cynllun marcio. Fel ddwedais i, mae sawl pwynt fan hyn wedi rhoi allan i chi o ran trefniant o'r ionau metelau hyd at y priodwedd o fod yn hydryn. Ac hefyd cofiwch fan hyn, mae ydych chi 1 marc am ffordd ych chi'n trefnu eich ateb. Chi'n ysgrifennu mewn ffordd drefnus, effeithiol, a defnydd da o eirfa gwyddonol. Felly gobeithio chi i mwynhau. Wrth gwrs gallwch chi fwynhau y sesiwn a bod chi wedi edrych ar y cwestiynau, bod chi wedi fentro ar rhain a gobeithio mae wedi helpu chi. Cofiwch mae na Google Form ar gael gyda 10 cwestiwn i chi i grynhoi'r hyn chi wedi bod yn wneud yn y sesiwn ac i brofi eich dealltwriaeth. Diolch yn fawr a gobeithio gweld chi unwaith eto. Hwyl!